annan lið á dagskrá fundarinn sem er umræða stöðu dagforeldra í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og til máls tekur borgarfulltrúa Áslaug María Friðriksdóttir. Forseti og borgarfulltrúar. Mig langar til að ræða hér stöðu dagforeldra. Bæði vegna þess að í fjölmiðlum undanfarna daga hafa verið að berast fréttir frá þeirri stétt að það sé ekki allt í lagi og það að mér finnst algjörlega skorta upplýsingar þetta í upplýsingar hvað meirihlutanum finnst og hvað þeir ætla að gera í þeirra málum í til dæmis samstarfssáttmálanum sem við ræddum hér áðan. Og ég held að við þurfum að ræða þetta mál nokkuð vel. En nú eru 200 dagforeldrar starfandi í Reykjavík og það eru 750 börn sem njóta nú þjónustu þeirra. Reyndar kemur fram á vef Reykjavíkurborgar að þau séu 800 en ég ætla að kjósa að nota tölur sem ég hef frá Hagstofu Íslands. Ég held að séu nákvæmari. Fyrir yngstu börnin frá því fæðingarorlofi sleppir eru tveir valmöguleikar. Það annars vegar að fyrir þetta foreldrar sem ætla að vinna úti og þurfa utan að koma til hjálp. Það að velja þjónustu dagforeldra eða það að velja leikskóla. Og á meðan barni eru ekki náð tilskildum aldri, þá stendur þeir boða að velja svo kallega ungbarnaleikskóla. Ungbarnaleikskólarnir eru allir reknir af sjálfstæðum aðilum og börn sem að En nú það þannig að börn sem að fara inn á leikskóla Reykjavíkur, sem ekki ungbarnaskólana, geta verið alltaf 13 mánuð held ég. En mér langar bara til að opna umræðuna, því ég meira svona að reyna að opna það að við fjöllum aðeins þetta og reynum að átta okkur á því hvað þýðir að halda í þá stefnu sem að hefur verið við líði síðastliðin 4 ár. Og mér sýnist ekki að ætla að breytast á því sem ég hef séð frá nýjum meirihluta, en ég vona þetta svo sé ekki. Og til einföldunar í mínu erindi hér, þá ætla ég að tala bara gjöld fyrir hjón eða sambúðarfólk, þó að niðurgreiðslu til námsmána einstæðra séu mun meiri heldur en þá ég mun greina frá. Bara einskorða mig við það, þess að við getum ögnin og einfaldra hátt talað hvað þetta þýðir. En flestir eru þetta sammála að dagforeldrarnir séu mikilvægur hlekkur í þessari þjónustu keðju með barnafjölskyldur. En nú það svo að gjaldskrárnar sem eru pólitískt ákvarðaðar, þær stýra í raun vali foreldra. Því að það eru svo sterkir fjárhagslegu hvatar til að velja ódýrari þjónustuna. Samstarfssáttmálinn, hann rennir auðvitað enn meiri stoðum undir það að það þurfa að ræða þetta því þar eingöngu talað að brúa þurfi bil milli fæðingarorlofs og leikskóla og þar gert ráð meðal annars fyrir auknu fjármagni í leikskóla en hvergi minnst á þjónustu dagforeldra. Þetta gert þrátt fyrir að þjónusta dagforeldra sé miklu ódýrara úrræði en það að reka leikskóla. Og þá ég að tala bara per barn. Þannig að það er mun betra, það er mun hagkvæmara að nýta þá þjónustu og hafa þá þjónustu vilji fólk velja hana í flórunni í Reykjavík. Og ég tel að við verðum verulega að skoða það hvert við ætlum með þetta. Fyrir utan það, þá þjónusta dagforeldra miklu sveigjanlegri. Hún kallar ekki á dýran stofnkostnað og dýra uppbyggingu þar sem að áhættan getur orðið mjög mikil á því, tölum eins og til dæmis þegar eru stórir árgangar að koma, við byggjum yfir þá, svo koma minni árgangar, þá setjum við uppi með ónýtt húsnæði sem að auðvitað skrifast á okkur og verði dýrara fyrir íbúar Reykjavíkur að borga fyrir. En með hverju barni á ungbarnaleikskóla eru greiddar 110 eða 140.000 cirka og það fer eftir aldri barnsins
Og með hverju barni á almenna leikskóla greitt 165.000 krónur mánaðarlega. Á mánaðarlega að samanskapi greitt með hverju barni til dagforeldra 46.000 krónur. Á móti greiða foreldrar sem njóta þjónustu dagforeldrana oftast í kringum 60.000 krónur. Sem er miklu meira eða sem er meira en það sem foreldrarnir myndu greiða ef þeir væri að njóta þjónustu leikskólana sem samt svo miklu mörgu sinnum margfalt meira niður greitt af skattborgurum heldur en þjónustu dagforeldra. Og hérna greiðslu foreldra inn á almenna leikskóla eru nú eitthvað 26.000 krónur og ég hér að tala alltaf 8 tíma á dag í vistu. Svo það líka óréttlæti í kerfinu. Það óréttlæti. Hérna sumir bara sitja uppi með það að koma börnum sínum mjög seint inn á almenna leikskóla. Aðrir fyrir eftir svolítið hvernig þeir fæðast á árinu, aðrir koma þeim inn fyrr. Og sá hluti sem kemur börnunum sínum inn í leikskólana áður en að sko 18 mánaða aldri náð sem að kannski svona einhver viðmunar tala greiðir þá miklu og það bara umtalsvert miklu minna fyrir þjónustuna. Og þarna er jafnvel fjárhæðin að nálgast sko 500.000 á ári. Eða á þessum tíma sem líður. Og mér finnst það ekki sanngjarnt. Mér finnst þetta ekki gott kerfi. Mér finnst líka stór skrítið að þeir sem njóta ódýrasta úrræðisins og velja það, þeir greiða mest. Ég sé ekkert sanngjarnt við þetta, ekki neitt. En á hverju byggir þessi gjaldskrárstefna, þetta væri hugsanlega allt mjög eðlilegt ef að það væru bara vísindilegar rannsóknir og niðurstöður sem sýnd okkur það. Að velferð og bara heilbrigði barnanna væri miklu betur komið inn á leikskólum. En svo ekki. Allavega hef ég aldrei heyrt það nefnt og hvergi séð. Og virðist ekki einhvern veginn vera til grundvallar þessara stefnu sem tekin hefur verið hér í borgarstjórn síðustu ári. Og það einhvern veginn ekki hægt að lesa annað út úr þessum fjölmörgu könnunum. En að ánægja með þjónustu dagforeldrana sem mjög góð, en hún fer alveg upp í að 90% foreldra sem nýta dagforeldra úrræðin eru ánægði með þjónustuna. Þannig að fækkun barna á dagforeldrum og þeir telja verulega að sér vegið, á sér þá eiginlega frekar rætur að rekja til pólitískar ákvörðunar gjaldskrána. Og svo langar mér aðeins að fara yfir bara svona, hvað þýðir þetta? Hvað þýðir þetta ef við höldum áfram bara á sömu leið? Það alltaf augljóst að ef við höldum áfram á þeirri leið að dagforeldrar fækki og við komum fleiri börnum inn í leikskóla að við greiðum meira með hverju barni. Og með sömu gjaldskrárstefnu þar sem fólk greiðir í rauninni alltaf meira það velur dagforeldrið sem ódýrara úrræði, þá mun auðvitað grafa undan þeirri stétt og starfsafstaða þeirra versnar og þeim mun fækka. Og nú virðast samt einhvern veginn allir flokkarnir í borgarstjórn vera sammála það að það eigi að brúa auðvitað þetta bil og það þurfum við og það liggur svona þannilega fyrir, ég held að liggi svona fyrir að það ákveðin sátt að tveggjar á aldurinn svona viðmið að barn fari inn á almenna leikskóla, ég held að við getum flest talað bara tekið undir það og mér langar því að skella fram hérna tveimur sviðsmyndum því miður hérna kom ég nú ekki með hérna óska ég ekki eftir því að geta sýndar myndrænt ég hefði kannski hægt að gera það því að þetta smá svona þið þurfum smá að taka þátt í að hérna sjá þetta fyrir ykkur en ég hugsa að þið hafið öll góða hæfilega til þess fyrir sviðsmyndin hún byggir á því að dagforeldrar yrðu ekki til staðar og öll börnin sem að nú eru þar færu inn á leikskóla. Seinni yrði þannig
Setni sviðsmyndin er þannig að helmingur barnana sem nú njóta dagþjónustu, hvaða dagþjónustu sem það er, verði áfram hjá dagforeldrum en á móti verði helmingur í leikskóla. Og þetta skýrist nú svolítið út af því að það er hægt að mæla ákveðin vilja foreldra og þeir segja flestir helmingur foreldra telur að börn á aldrinum 0 til 18 mánaða séu best komin á leikskóla meðan helmingurinn telur annað og myndi velja til þeim starfforeldrana og svo framins. En allavega, samkvæmt hagstofunni, þá var fjöldi barnarum 2013 á fyrsta ári, semst alveg bara á fyrsta ári frá því bara fæðingarorlofi líkur og þar til fyrsta ári náð og til tveggjara 1600 börn og til viðbóta voru 750 dagforeldrum. Þetta eru samtals 2400 börn sem við erum að tala um. Ef að við gerum ráðferði, semst fyrri sviðsmyndin myndi kosta, þegar maður reiknar þetta bara samkvæmt því verði sem að lagt er á þjónustunni í dag, tæpa 4 milljarða króna. 3,7 milljarða króna. Á meðan seinni sviðsmyndin sem byggir samt á því að við myndum jafna greiðslu til foreldra þannig að hefðum kerfið ekki þannig að foreldra sem að njóta ódýrs úrræðis greiði mest heldur tökum upp sanngjarnara kerfi. Hún lítur þannig út að þá væri borgin að borga með því kerfi tæpa 3 milljarð, 2,8 milljarða. Og þetta eru bara tvær sviðsmyndir sem tek svona bara einhvern veginn að því það eru nærtakastar en það má auðvitað draga miklu, miklu fleiri upp. Og ef að við gengjum svo langt að segja, herðu við viljum bara láta dagforeldra þjónustuna sjá þetta, það er hagkvæmast og það er ekkert annað hægt að segja en að það sé fullnægjandi þjónusta, þá varum við komin í 2 milljarða. Þannig hérna eru og ég er að tala sko á ári. Þannig á kjörtímabilinu margfaldast þetta. Þannig að það er veruleg ástæða til þess að ræða þetta og þetta er verulegt hagsmunamál, ekki bara fyrir skattgreiðendur, heldur líka auðvitað fyrir þá sem að þurfa þessari þjónustu að halda. En þegar maður fer í gegnum þetta með þessum hætti, þá er augljóst að við verðum að breyta þessari stefnu. Við verðum að skoða þetta, verðum að fara í gegnum þetta, bæði með fjárhagslega hagkvæm sjónarmið í huga, en auðvitað líka að koma til móts við foreldra hvað þeir vilja. Og fyrir utan það langum við bara að taka fram þannig að ekki teki neitt tillit til stofnkostnaðar, eins og til dæmis uppbyggingu leikskóla, en hann hleypur á 100 milljóna ef til hans þarf að koma. Og hins vegar þarf dagforeldra kerfið ekki slíkt og mætti auðvitað segja að það mætti bæta kerfið með því að veita um slíka styrki, en þeir fá það ekki í dag. Og þeir fá það hjá öðrum sveitarfélögum, sumir. Ég held að vera auðvitað langbest að við reyndum að skoða þetta mál í sameiningu og stofna einhvern hóp utan um þetta, því þetta er bara gríðalegt mál og gríðalega stórt mál. Og fara yfir það, hvernig við ætlum að taka á þessu, það er margt annað auðvitað sem er undir, það er líka starfsaðstæðan og bara hvernig dagforeldrarnir vinna núna. Það er til dæmis þeir nefna þú starfsöryggi, núna geta þeir ekki verið vissur að þau börn sem eru hjá þeim í dag verðar í næsta mánuði. Starfsöryggið er í rauninni ekki neitt, uppsagnarfrestur er engin og þeir ráða ekki við að bara halda sér í vinnu svona. Það getur engin unni við svona ótryggar aðstæður. Ekki síst er það vegna þess að leikskólarnir eru farnir að færa sig neðar og neðar í aldur. Hugsalega vegna þess að þar er að skapast fleiri pláss, ég veit ekki. Kannski voru stórir árgangar að ganga núna upp úr leikskólan og þess vegna eru fleiri pláss en venjulega. En allavega þetta hefur gríðarlega áhrif á starfsöryggi og aðstæður dagforeldranna. Mér langar að vitna hér aðeins í umfjöllun sem var málefni dagforeldra í Morgunblaðinu daginn. Það sem var rætt meðal annarra við Ólöfu Lilju Sigurðardóttur sem situr í stjórn Barnsins, félags dagforeldra í Reykjavík, með leyfi forseta. Framlag borgarinnar vegna barna hjá dagforeldrum helst óbreytt og er það rót vandans að sögn Ólafar.
Hún segir sveitafélögin borga illa með dagforeldrum og því finnst foreldrum þetta dýrt, sérstaklega því leikskólarnir eru svo ódýrir. Leikskólarnir eru alltaf meira og meira niðurgreiddir og stefnt á frían leikskóla svo það verður alltaf meiri munur á gjaldskrám við dagforeldrum og leikskólum. Þá fólk farið að reyna að spara þetta eins og draga að setja börnin í pössun. Ólöf segir vantar starfsöryggi og launatryggingar hjá dagforeldrum. Það vantar meiri samvinnu við Reykjavíkurborg og jafnari greiðslur eftir kerfum því það eru svo mörg kerfi í gangi. Sumir vilja vera hjá dagforeldrum en hafa ekki val því þeim er stýrt inn á ungbarnaleikskóla með verðskránni. Í Reykjavík koma sum börn eins og hálfs árs inn á leikskóla og önnur tveggja hálfs árs svo foreldrar þeirra sem komast inn á árinu fyrr eru að borga hátt í hálfri milljón minna fyrir barnapössun. Í sumum sveitafélögum fá til dæmis öll börnin á leikskóla í mánuðum sem þau verða tveggja ára, þar sitja allir við sama borð og þá vita dagforeldrar líka hvenar losnar hjá þeim. Það er við starfsöryggi fyrir dagforeldrar að sjá fram í tíma. Tilvitnun lýkur. Mér langar því að varpa því hér fram í salinn bara hvaða skoðanir þið borgarfulltrúar meirihlutans og auðvitað minnihlutans ef svo ber undir hafa á þessu máli. Er það svo að á stefnunni er að láta dagforeldrakerfið deyja út eins og helst má lesa úr sáttmálanum? Er það svo? Og ég vona að sjálfsögðu bara eftir góðum umræðum og svörum við þeim spurningum. Borgarfulltrú Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrú Skúli Helgason. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja því að þakka borgarfulltrú Áslaugu Friðriksdóttur fyrir það að vekja máls á þessu mikilvæga hagsmunamáli fyrir marga foreldra ungbarna í borginni. Og ég get sagt það strax að nýr meirihluti hann mun vinna áætlunum að brúa þetta bil á milli fæðingarorlofsins og leikskóla aldursins, setja það í forgang og ég á von á því að á allra næstu dögum eða vikum komi fram fyrsta skrefið á þeirri leið það hvernig við förum í þá uppbyggingu. Það er alveg ljóst í mínum huga að dagforeldrakerfið mun vera hluti af þeirri skoðun og við þurfum að taka þar alla hluti með í reikningin, bæðið þar sem að borgarfulltrúinn nefndi varandi niðurgreiðslu borgarinnar, sömuleiðis varðandi það sem að kannski skiptir mestu máli í þessu sem að er viðhorf foreldra til starfseminar, til annars vegar leikskólaþjónustunnar og hins vegar dagforeldra þjónustunnar. Og það er alveg morgun ljóst að nýlegar kannanir, til dæmis könnun frá 2012 á meðal foreldra þeirra barna sem að hafa fengið þjónustu á dagforeldrum, og þá kemur fram að það er umtalsverður hluti foreldra sem að kýst þennan kost og vill jafnvel frekar hafa börn sín hjá dagforeldrum heldur en á leikskólunum. 43% foreldra með börn hjá dagforeldrum völdu eða litu á þann kost sem fyrsta val. Ástæðurnar sem að nefndar voru í þeirri könnun voru nokkrals. Í foreldrarnir nefndu að þeir teldu að barnið þeirra væri of ung til þess að vera á leikskóla, umhverfið þar væri nánar og heimilislegra. Hjá dagforeldrunum það væri alltaf sama manneskjan sem hugsaði um barnið og færri börn væru þar í vistun en á leikskólunum. Hins vegar er það líka rétt að það er meiri hluti þeirra sem að svara í þessari könnun sem að segjast heldur að vilja hafa verið með sín börn á leikskólunum og nefna nokkur atriði. Kostnaðurinn er vissulega þar efst á blaði, sömuleiðis meiri örfun barna sem er á leikskólunum, minna veikinda á frítugum og fagmenntað starfsfólks, og ég dragi nú fram svona fjórar þær skýringar sem að eru efstar á blaði í þessari könnun. Ég held að kjarni málsins og mitt viðhorf er það að koma fyrst og næst að þessu með opnum huga. Ég held að við þurfum að vera tilbúin að skoða alla þessa valkosti og líka er augljóst að það að stíga stór skref í átt að því að auka þjónustu við barnafjölskyldur, ungbarnafjölskyldur sérstaklega í borginni, að það mun kosta verulega fjármuni
og mun gerast á löngum tíma og við þurfum örugglega á þessari þjónustu dagforeldra að halda í nánustu framtíð og hugsanlega alla framtíð ef að við ætlum að taka mið af þeim óskum sem að foreldrar hafa það að hafa val varðandi þá umönnun sem að þeir vilja sækja til borgarinnar og annar aðila varðandi umönnun ungbarna. Borgin þarf líka að rækja skyldu sína varðandi faglegt eftirlit með dagforeldrum. Að leiksvæði barna og aðbúnaði sé fullnægjandi, að öryggiskröfum sé mætt og svo framvegis og skóla- og frístunda svið hefur umsjón með eftirliti, hefur haft það, framkvæmdin hefur til skammstíma verið í höndum óháðra aðila en er núna reyndar á höndum starfsfólks hjá sviðinu. Það er athyglisvert að eitt af því sem að dagforeldrar sjálfir hafa lagt áherslu á og við þurfum að taka marka á er að það sé mikilvægt að þeir geti sótt faglega ráðgjöf til borgarinnar og að samskipti borgarinnar og dagforeldrar séu ítarleg og uppbyggileg og þetta er mikilvægt atriði sem að við þurfum að huga vel að í góðu samstarfi við samtök dagforeldra. Ég vildi rétt vekja athygli á því út af orðum borgarfulltrúa um að framlögin þau hafi dregist saman eða staðið í stað að það er reyndar þannig að framlög borgarinnar niður greiðslu til dagforeldra hækkuðu meira en aðrar greiðslur í þessu kerfi milli áranna 2013 og 2014 eða 9%. Talsvert umfram verðlagshækkanir og heildar framlögin til dagforeldra hafa hækkað 40% frá 2009 eða 10% umfram hækkun verðlags. Vissulega er það rétt að enn er talsverðu munur á framlögunum til foreldra sem eru með sín börn hjá dagforeldrum og hinna sem eru á leikskólunum. Og ég ítreka það að þetta er eitt af því sem að menn þurfa bara að fara vandlega yfir í þeirri vinnu sem að framöndan er. En ég ítreka þakkir til borgarfulltrúans fyrir þessa umræðu og til rétt að við á þessu sviði eins og reyndar öllum öðrum veltum við öllum steinum og gefum okkur ekki neinar niðurstöðu fyrirfram þó að við höfum búið við kerfi árabil sem að er með þeim hætti sem það er. Það er ýmislegt í þessu umhverfi sem að ég tel eðlilegt að taka til skoðunar, til dæmis fyrirkomulagi varðandi ýmiskonar forgangshópa, viðbótar afslætti og annars slíkt. Og við höfum að spyrja okkur gagnrýnina spurninga það hvað sé eðlilegt í þessum efnum. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu en þá tekur næstu máls borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir. Forseti, ég vil bara þakka borgarfulltrúi Skúla Helgasyni kærlega fyrir upplýsingarnar og ánægjulegt að heyra að þetta standi til að skoða þetta af einhverju alvöru. Manni hefur svona ekki alltaf fundist eins og að væri vilji til þess alltaf ekki síðustu 4 ár. Mér langar bara að bæta við einmitt í sambandi við faglega eftirlitið því að ég hef rætt aðeins við bæði dagforeldra og fleiri. En faglegt eftirlit með dagforeldrum er ærið. Það eru 3 heimsóknir á ári og þær koma hvenar sem er. Dagforeldrar vita ekkit hvenar þær koma og það er meira eftirlit en er með leikskólum í Reykjavík. Þannig að við þurfum líka aðeins að við mögum ekki gera einum hópi erfiðara fyrir en öðrum og mér finnst eðlilegt að skoða þetta bara í samræmi við hvernig er haft eftirlit með leikskólum. Ég meina foreldrarnir og þeir sem nýta þjónustuna eru að sjálfsögðu langbesti eftirlitsaðilinn. Það er náttúrulega bara að segja sér sjálft að foreldrar mun ekki hafa barn sitt þar sem að þeim finnst þeir ekki geta treyst umhverfum. En að öðru leyti þá, já, það er frábært að heyra það. Ég reyndar var ekki með að nótunum hækkunina, 9% hækkunina sem er ágætt af því að á fyrra kjörtímabili, sem sagt, ég held að hafa verið árið 2007, þá voru greiðslur til dagforeldra hækkaðir 32% og þá þurfti algjörlega að taka þetta svona á annan stað en gert var og við hefðum vilja sjá áframhaldandi þróun í því. Þannig að
Mér er bara gott að heyra þetta, að það standi til að fara að skoða þetta og vona að við fáum að vera með í því á samt bara við minnihluta fulltrúarnir og fáum að skiptast á skoðunum hér frekar hvað upp úr þessari skoðun kemur. Borgarfulltrúar Áslaug María Friðriksdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar eða borgarfulltrúi hans. Forseti ágætu borgarfulltrúar réttu örstutt varðandi eftirlitið, hárétt sem að kom fram í máli borgarfulltrúar Áslaug Friðriksdóttir varðandi eftirlitið, það eru þrjár heimsóknir á ári, en ég held að við verðum líka að vera heiðarleg með það að það eðlis ólík starfsemin hjá dagforeldrum og á leikskólunum sérstaklega hjá þeim dagforeldrum sem að vinna einir, eru ekki í samstarfi við aðra dagforeldra. Það maður þekkir það sjálfur sem foreldri sem að hefur nýtt sér þessa þjónustu fyrir árum þó að mín reynsla af því hafi verið býsna góð, að maður hafði óneitanlega ákveðnar áhyggjur af því og hefur heyrt það margoft hjá foreldrum í sömu stöðu að þetta getur verið mjög krefjandi umhverfi þegar að dagforeldri er með 4-5 börn. Það má lítið út að bregða til þess að öryggi barnanna sé hætta búin. Og því fagna ég mjög þeirri þróun sem að hefur orðið undan farin ár að fleiri og fleiri dagforeldrar eru að para sig saman, ef svo má segja, vinna saman tveir eða tvö. Og það held ég að gefi bæði tækifæri til þess að auka fjölbreytni starfseminnar en ætti sömuleiðis að stuðla að auknu öryggi barnanna sem að skiptir jú kannski öllu máli. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðsögur umræðu lokið. Við göngum til liðar.